Царды кӕмӕн ис уарзон ӕмбал, Ӕмбалы зӕрдӕ рухс хурӕй конд, Уалдзӕгау райдзаст арвау бӕрзонд, Ӕмбалы хорзӕх халы кӕйдӕр уа. Ez театрга 1460 азы. Уӕд Кайровтӕм бакодта студи мӕ хъусинаг уыдис газетты дӕр. Ӕмӕ мӕ мад мӕ фыды сусӕгӕй ӕрбасыдтӕн. Мӕнӕн бирӕ, бирӕ фӕсивӕд ӕртымбыл ис. Уӕд ӕмӕ ма иттӕр зӕгъзынӕн Сокоты Валера дӕр мемӕ уыди. Ӕмӕ афтӕ ацыдыстӕм аушы конкурсы, бирӕ уыдыстӕм, фӕлӕ ноджы баззадыстӕм 15 лӕгӕй. Ӕмӕ афтӕ баидтам ахуыр кӕнын, ахуыр нӕ кодтой Тогосты Гаврил, Зӕгъуты Ростик, Иналдыты Вахтанг, Ӕлборты Феликс. Алкӕмӕн сӕ йӕхи уыдис. Ӕмӕ иу шостерӕстӕй фӕстӕмӕ цъусгай-цъусгай сценӕмӕ ракодтой. Мӕ ӕз нӕма уӕд скъолайы дӕр ахуыр кодтон. Мӕ иу Каиров автобус ӕрӕрвыста ӕмӕ йын ӕмбнӕгъӕмӕ кастис мӕ йын ракодта. Афтӕмӕй баззадтӕн театры. Мӕ фыццаг гыццыл дыууӕ виртӕ ныхасы дӕр мын уыдис. Эзетхон уырыймӕгты ӕлгъыст хӕзары уыдис мӕ фыццаг гыццыл мур роль сылдӕр ныхасимӕ. Афтӕ баззадтӕн театры. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, ӕхцатӕ ссыдис, цалдӕр ӕхстой, бафтауӕн спектакльтӕ хъазыдыстӕм. Ӕмӕ Тырыхсӕгуат Гӕбӕраты Давид ӕвидӕрмӕ ныхъхъӕр кодта «Ложись, обида!» Фсинет хъазыдыстӕм, файнусты хъазыдыстӕм мӕ. Ныккӕрах кодтой мӕ уӕлейӕ сӕмбӕлди кӕмдӕр. Мӕ зӕххыл ахуыссыдыстӕм. Хафтӕмӕ дӕр хъазыдыстӕм, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ ма ныххауой, цӕмӕй ма амӕлӕм, цӕмӕй сыл хӕссӕм гыццыл сӕ сӕ уавӕры мидӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый стыр раст хъуыддаг уыдис. Хъазыдыстӕм Тох кодтон знаджы ныхмӕ, нӕ бон куыд уыди, афтӕ аивады хаххӕй. Ирон музыкайы фӕззайраг композитор Задуканов, Захаря, ахӕм композитор Хицауон, Гӕбӕрты Илья, Гӕзӕнты Булат, Хъараты Зина, Харебаты Тимур ӕмӕ мӕнӕ мӕхӕдӕг. Уымӕ гӕсгӕ Давиды Бабичы ирон музыкӕ хызӕггай ӕмӕ бакӕнӕм. Абон дӕр рӕстӕджытӕ ног дуг ӕрбалӕууыди ӕмӕ стут хуыздӕр стадийы мидӕг. Исты фӕивта абон театры хорзырдӕм? Фыццаджыдӕр уый, ӕмӕ нӕм фӕсивӕд ӕрбатымбыл ис. Ӕз дӕр рӕсугъд фӕсивӕд, кӕстытӕ сты нӕ сомбон, нӕ театры сомбон. Ӕмӕ ма уый дӕр зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ сӕ иууылдӕр сты, иууылдӕр сты театр чи уарзы, ахӕм. Афтӕ зӕгъын ӕвӕрцӕй случайный лӕгтӕ нӕй, случайный фӕсивӕд нӕм нӕй. Сӕм кӕсын байдайын мӕнӕ геноцидтӕм кӕсын байдайын ӕмӕ куыд рӕсугъд сты, куыд рӕсугъд зӕрдӕйӕ архайынц сценӕйыл. Мӕм тынг ӕхсызгон у хӕуый. Хӕуый у махӕн театры размӕсыд. Йӕхи поэт хоны. Йӕхӕдӕг нӕ бамбары Дзерассӕ. Хӕнтӕры чызг. О, мӕнӕ куыд ныррӕсугъд ӕмӕ нӕ раздӕр уӕрджойко Tämä махсунам смохан вӕхи сывӕллӕттӕ дӕр кусынц сценӕйы архайынц. Марин рӕстӕг зӕгъынад мӕ нӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ театрмӕ рабошӕуой. Нӕ мӕ фӕндыдис. Фӕлӕ Жӕнӕттогӕ сӕ мад ӕви мӕ ӕви ма соста, ӕваст сывӕллӕттимӕ сӕ хъуыддаг кӕной. Мӕ ма базыдис Дзӕуджыхъӕуы университетмӕ театралон хайадмӕ. Мӕ уый фӕцис. Сосик театры хъуыддаг нӕ фӕци. Музыкальный фӕци. Нырма, нырма сӕм зӕрдӕ рухс кӕны. Сӕ дыууӕ дӕр. Кусынц, архайынц. Раст дын куы зӕгъон, уӕд сын ӕз ӕппындӕр ницы амонын. Уӕу! Мӕ зӕрдӕ! Уӕу! Мӕлын! Мӕлын! Уӕу! Уӕу, мӕлын! Мӕ хос! Мӕ хос! Мӕ хос! Уӕу! Амардтан! Титаня, мӕн фӕнды зӕгъын. Фӕлӕ цӕмӕ дӕ цыдӕр бахаста. Зӕгъын их хуымӕтӕг фен. Мӕн феныны тыххӕй. Тас дын кӕй у ницӕмӕ даргӕ, мӕ лӕджы хӕдзармӕ рбацыд. Ой, ой, сӕ, сӕ хъӕбатырдзинад куы. Титаня, мӕн фӕнды зӕгъын. Затишье уый у возрастмӕ гӕсгӕ. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уже в 72 года, хотя Зельдин oder до 105 лет фӕкуыста театры мӕ фӕхъазыдис. Дын куыд зӕгъон, куыд мӕ куыд мӕ хоны мӕ спектакльтӕм распределениетӕм афтӕ зӕр сӕвын, афтӕ зӕр архайын. Кӕд хъӕуын, уӕд хорз. Кӕд нӕ хъӕуын, уӕд тола выжидание. Чи зоны, искуы нӕмӕгӕй рӕстӕг ӕрсӕуа. Исахӕн фӕлгонцтӕ кӕсы, абацыдыстут, фӕлӕ зӕрдиагӕй тынг бӕллут уымӕ, Исахӕн фӕлгонц ӕсӕрды. Мурин ауше хаусфарстал хатт радтын ойдайнш. Фӕлӕ уый мӕнӕ разгӕ нӕу. Режиссермӕ кӕм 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 кӕна. Хаудӕн бошавжина. Инам заводна ора Шекспир Отелло тaqожинан. Манам ez тынгдӕр дӕн комедийы жанры актер. Мӕ хаушеран мӕ бон куыд у, афтӕ скусын. Уый та цӕуы? Уымӕй дӕр ӕхсӕвыгоны. Миййаг кӕд исты хауы? Аргобри кодтон кӕсӕлмӕ, ӕмӕ мын разынд ӕлвисӕн. Мӕн кӕсызгай мӕ сӕрмӕ, мӕ карӕнӕуӕй ӕвдисӕн. Ма мын кӕс чызгай мӕ сӕрмӕ, мӕ карӕнӕуӕй ӕвдисӕн. Ӕхсызгон вӕййын байдайы лӕг зрителӕй куы бахъуыды кӕнын байдайы, уӕд куы йӕ схъӕлзӕг кӕнын байдайы, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг скодта, мӕ иууылдӕр стӕм хъуыдыты мидӕг. Куыд уыди нӕ сомбон, суавӕрмӕ сӕвӕм. Мӕ ма театр дӕр хӕссы ахӕм уыдтӕ, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уый дӕр нӕй гӕнӕн. Ныр мӕнӕ геноцид равдыстон, кӕсы, кӕсы нӕмӕнгӕй хъуыдис. Цӕмӕй нӕ фӕсивӕд ма рох кӕна усы. Арӕх ӕвдисынӕн нӕу, фӕлӕ о, цӕмӕй ма рох кӕной хабӕрттӕ ныр сисота сӕжӕмосты. Мӕнӕ стай фарастӕм азы, уый фӕстӕ мӕнӕ абоны онг дӕр нӕ бон ӕрсабыр стӕм. Ахӕм сыхӕгтӕ нын ис мӕнӕ нӕ важен, цӕмӕй зӕрдӕбынӕй сулӕфӕм. Фӕлӕ не скӕны, чи зоны рсауы рӕстӕгмӕ нӕ кӕстӕртӕ бавзары сабырдзинадмӕ усвӕздзысты. Сау дуджы фӕстаг ӕвдисӕн ӕз уӕйгӕмӕ дзурын. Хъӕр нӕ кӕнын, хъӕр кӕнынмӕ тыхтӕ мын нал ис. Риуы дзаг сулӕфыд Ирыстон ӕмӕ сси хӕдбар. Фехъусут ӕй, уыцы сау рӕстӕджы карз нӕмсӕр тохы ӕмӕ хӕхты цъаззы чи ссардта йӕ мӕлӕт. Мӕз мӕ коллективӕн зӕгъзынӕн ноджыдӕр ӕстыр ӕнтыстытӕ, цӕмӕй размӕ зыдой, цӕмӕй ӕрмӕст Хуссары нӕ, фӕлӕ дард Уӕрӕсе фӕсарӕнтӕ дӕр ӕнхъӕлзаны аивад хӕссы амонд цӕвӕт, сӕ сӕрон бирӕт.